Саран ошсо ютасть Мордвань исполкомонь кортамот. Юрий Мишанин, прявтось, ёвтнесь важодемадонть, келя, отчёт. Кортамонть прядомсто вешсь троечкань путомадо. Тевть арасельть. Мелень плантнэсэ ульнесть ансяк усилить, повысить, углубить, активизировать. Неть тевтне мейсэяк а онкставить, секс кортыцятне ве вайгельсэ тердсть единенияс Путин президентэнть кочкамотнесэ. Келя кочкамс а кинь ютксто. Кочкасынек секень. Тандавтнесть ломантнень фашисттнэсэ, нацисттнэсэ. Весе кода свал. Ансяк ульнесь таго-мезе одгак. Сонсь исполкомось мезеяк а теи, ярмаконь ловомодо башка. А вана од ломантнень улить идеяст, виест, бажамост, улить топавтозь тевесткак. Ванодо, кода вадрясто Варма курось ютавтызе эрзянь мазычинь невтеманть. Эно ялгат, мазый таланот од ломанть топавтсть пек вадря мазый тев. Мезе эряви теемс монь койсэ? Арсян эряви шнамс. Ансяк истямо мелесь а весень. Ванодо, мезе корты те мазычиденть вейкесь, кода истя невтить течи, эксперттнэде. Можно ли осовременить традицию? Мы писали о Келу, сейчас готовим материал, очень большой материал о этномоде, потому что вопросов очень много у нас. Нужно задуматься, что мы оставим своих детях, если будем превращать нашу традиционную культуру и одежду не знаю во что. Сигналов очень много, даже на днях, это Юрий Александрович сегодня хотел об этом сказать, звонок был с Ульяновской области, люди хотели увидеть на выставке одно, например, традиционные костюмы какие, их интересуют. А когда увидели варму, вот их костюмы, они разочаровались. Сонзэ тееманть полады омбоце экспертэсь, заслуженной мордовской рядом с культурой деятель. Вот у меня было желание, правда я не попал, спросить у Артема Алексеевича, а он представляет, что его предки рогоносцы. Только когда появился Артем Алексеевич здесь, Министерство культуры, Варма появилась, и подсунули к нему вот этих вот рогатых мордовок. Но не было у нас в истории никогда, чтобы были у нас рогоносцы, и сегодня нас начали над нами посмеиваться. Да не было такого никогда и не должно быть. Сюротне сонензэ а вечкевить. Ванодо кода сон нейке узиявты варманть лангс Здуновонть. Келя, азором, вантай, сынь тонть рогоносецекс теидизь. Кона ёндо тесэ Здунов, те васенце кевкстемась. Омбоце кевкстемась, те ломанесь аволь эксперт. Эрзятнень ульнесть истят сюрот, ульнесть истят пангот, явозь кавтов, минь невтсынек ванодоя. Был момент, когда некоторые творческие проекты, некоторые творческие проекты, национальные творческие проекты оплачиваются, ну, людьми, ну, откровенно говоря, сегодня нашими врагами. Помните, президент как сказал? Я тоже ошибался. Вот как раз вот по таким вопросам. Но я думаю, что некоторые наши коллеги просто ошибаются, что им просто так идут навстречу и оплачивают какие-то проекты. Выпуск книги, там, альбомы, еще чего-то. Я не думаю, что это просто так. Они готовят из этих людей, ну, каких-то так называемых спящих агентов. И просто так это никогда не проходит. В свое время, вы помните, финны нам оплачивали очень много, потом выяснилось, что 95% этого фонда это сотрудники Центрального разведуправления. Поэтому сегодня просто так тоже ничего не бывает, и особенно сегодня, когда идет специальная военная операция. Теде башка, ялгат, мон арсян, шкинема, те истямо тевесь. Кинень вечкеви, кинень а вечкеви, а вечкеви, иля вано. Раськень койтнень-лувтнень нама эряви ванстамс. Ансяк неть койтне-лувтне те аволь та-кодат музеень экспонатт, те аволь та-кодат консерват-мумият. Эрзянь культурась Мокшонь культурась касы полавтови ансяк эрямсто. Те весе эрий, сон эрий. Авольть уле минек сэрдятнень ютксо истят модницат, модникть. Минек течи а мезе уле невтемскак эрзянь мокшонь мазычиденть. Авольть уле истят мазыйть оршамопельтне. Вана кода ванынь, кода варма тандавтынзе неть сыре мукортнень. Арсян, тесэ ули теде башка тувтал. Мон арсян, неть ломантне ваныть, кода бойкасто касыть од ломанть, конат маштыть таго мезе тееме. Сынст улить идеяст эрьва кодат, сынь сынь топавтыть. Неть ломантне, конатне неть сялдыть, мон арсян, сынь пелить, а путовлизь, а аравтовлизь неть ломантнень сынст таркас. Нама путыть такинь, тынь мезяк а тейтядо тосо. Мезе ёвтамс, мезе ёвтамс, мезе мон арсян ёвтамс варма, вармань ломантненень. Ялгат, мельвановикс вармань ломанть, ломанть. Изнямот тыненк. Од вийть, од тевть шкинемасонть. Эрзятне мартонк. Мезе мон ёвтавлинь неть сялдыцятненень, илядо чура вармань каршо. Те вадрясто зярдояк а прядовкшны.